Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Amin. Andorang sota mulai acara ta dian abisan non maka tidak kon haporseon tabigi makur sian wi UKKM. Kurian nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaeng marlas ni roha dohita maka lason paringotan hari hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu hari paringotan non dohita tu pakirimon. Paboa dang portibion ujung ni pardalanan ni akan na porsea di ibana. Alai surgo hasonangan ido. Alani i takas do hati dakonota. Alis Yesus Kristus, di mata puji-pujian,
Hasangapun roh disaliling-lilingna. Hana naik ni Tuhan Yesus pahoton rohatta doi asa totong margogo di bagasan pakirimon paboa naso ditadikon Tuhan Yesus do akka ruasna laho mangadopi aka maholon jala diarahon dohita asa gabe sitindangi ni Kristus tusandok portibion alani di bagasan uddu dohot serep ni roha tapahibul marohata mar pasauran di tutuhata Yesus hulu balang nasun gogoi marende mahita. Mari te hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot au udul dihabang saki, songon au namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sai pargogoi mahami maka porseai anakmu nasasadai. Si pangolu hami nama naik tu surgo. Asa uparohon hami roha banua gijang. Mari tehide anak aholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Porto
Tuhatta, tangyok kamu ma patik ni debata di pesta pardingotan hari hana naik ni Tuhan Yesus di sadarion. Ima natar surat di Kolose bidutolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 2 songonom mahatana. Asam molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus. Jalai hamu ma akan nadigijang. Ai di sido Kristus. Hudul di siamun ni debata. Akan nadigijang ima parahon hamu. Unang ma akan naditanoon. Atong rak mangido gogo mahita tutuhata debata laho mangulaot patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami. Mangulaon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopo timado satta tuhado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goron nami na mangasahon asini roham na godangido. Saya asini roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Nunga manai hotu banua gijang, mangondihon hami, asa tuho pamusatan nipak kirimon nami, ihalomohon roham do asa gabe sitindangi, ami tu sandok portibion, marite panggulmiton ni ngolu nami, alai si patado hata dohot pambayanan nami, dang hobbar tu hatam, balisa diri nami dohot aboyon nami, hupajulu nami. Gabe hagogoamu dang hupatibul hami. Asima roham dihami ale Tuhan, urupi jala pargogoi mahami, asa huhat didakon kami homar hibe hata dohot pambahinan nami. Say sungguli maroha nami, asa mubah roha do pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Unang ko mabiar ay au do siluluok ko. Nunga pola hujo goarmu. Au napunaho. Hasangapon madedebata na digijang. Amin. Hatani debata nagabi turpu di pesta partingotan hari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imanan di enet sian pesalmen bidu ono plualu mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sia. Ale debata uju di huluon ho bangsom, uju mangalakka ho di bagasan halongonan ni sela. Umutal do tanoon manetehi huhut akalangit maradopon debata. Nang dolok sinang adui maradopon debata di Israel. Udan lomo ni rohado di pangusehon ho, ale debata, jala di pergogoi hodo perjabaranmu na eali. Jadi maringan madisi akan na pinangulu hodo na dangoli, ale debata, marhite dengan debasan. Martiting matuhani, jadi torop si tutuma akka boru-boru si boan barita na uli. Hapogan na akka raja ni akka parduaan parangan maporus. Jadi boru si ingani jabu marbagihon tabat-taban. Molo mangulon hamu diolang-holang ni akka parduaan. Marsi nondang dohamu songon habong ni darapati. Nani lapis dohot perak. Jala marsere na gorsing do oleh nasida. Uji di pasera pergogon satadusar akka raja isi mamutar ma di atas dolok Salman. Dolok ni debatado dolok basan. Go akka pusuk do dolok basani. Dosa saya mangiburi hamu ale akka dolok na tibo dopok dolok Sion na pinili ni debata bahet inganana saya inganan ni Jehovah doi saleleng ni lelengna. Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, ira sinai di bagasan habadiaon. Nunga manaik ko tukijang, di tabak kodo na. Nunga maruli sileho-leho ko di tonga-tonga ni manusia, nang akan namar balik, asa maringan isi debata Jehovah. Ido sahatna, martua do akan natumangion hata ni debata, jalana upopsa. Amin.
saha tidak ko maha porseotai, sona hina tidak ko ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit tohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima nanti dumuni si Maria, naga begabean siat tondi perbadia, andorang soha bubuan, ido tuhatta, na tumona bernid, nama tetap pajodo ibana dia opinar silang, na tua dubanwa turudung ditanom, na mulak mangolu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mulak sogot tu tanoon, mahu humalak na mangolu dohot namate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau pani alak Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok, mulak mangolu dos sogut daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin.
Sunggul-sunggul tuhita amang inang di hari Minggu tanggal 20 Mei 2022 tongdo di padu pahuriata parmingguan songon parmingguan nasional songon ima buah-buah tuhita salutna moliate. Mari di maida. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikira munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, na tongon marsaor di minggu hananaik, di bagas zoron itu hataon naksongoni hamwakada mang dainang namar minggu marhite live streaming pinasah matabe sian salut hami perhala do tuhita selamat hari hananaik madihita salutna. Berita nauli pasuk-suk las nerohata di minggu hananaik ni Tuhan Yesus sadarion tapi hutihu mana tersurat di ulaun ni apostol bidusada mamuka sian ayat onom rodi ayat 10 sada. Laos disukun akana pungui maibana akanin nama pazong-zongomo masaunari ali Tuhan harazauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taonna manang obasna nabi nuhul niamai guru di huasona sabing alai zalomuna doha gugon ni todi parbadia na songgop tuhamu gawe siti dangi kumahamu di Jerusalem dohot di Sadok Zudia, dohot di Samaria, sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhitsat maibana di panokno tinasida. Dungi diholipi obuni maibana siajulu ni mata nasida. Dina tinulutun nasida do peibana nalahoy tugijang nunga zongzong dilabung nasida dua halak parulos na marlinang-linang akan namadok o hamu halak Galilea aha masay zongzok kamu mamerengi dopa gijang anggo Jesusi
na tarhitsat siya labung muna tuban wagidjangi. Narodo ibana sugut, songon nani ida muna ibana, laho dopak banua gidjangi. 5 sahana. Kuriani tuhata, namarpungu dohita di bagas zoro ni tuhata, di sadok kuria di pertibion, laho mangulupon dohok mamestahon ari parningotan di hananaik ni Tuhan Yesus. Ahado unokna di pesta hananaiki. Perzulu di patorang minggu hananaiki sadiri do na betul-betul ibana hehe sian hamateani. Ayaw so tutu ibana hehe sian hamateani behama parnaik nga anggo so hehe du ibana. Alani pagomot sorohatta do salu akana persea dihaluau nang pinamasan itu hatta dungo 40 hari ibana dung hehe siat tanoman. 40 hari bana mangazar-azari akka sisianna. Dungi manaik tuban wagijang si kokma haluauni dihita. Paduahon minggu hananaik kisah diri do patorakon dinama naik Tuhan Yesus tuban wagijang lapatanna sabulo ni todita kana perseadada di pertibion. Alai di surgo na pinarade ni Tuhat taidong. Di nanidok nga nalao maaw mangaradi inganan diak kana persea. Ibanda mulo masak kau daun namod ding rupani saya taede hado dang parmianan tanoo sai su goido na tokto. Jai dangi sol sa sitong nganguluta. Tutu puna pasogita sa borong-borong, sa Medan, sa Siatar. Bona pinasata. Layang go bona pasugi ni ha perseon yak kana persea di surgo pinarade ni Tuhatai. Patuluhon minggu hananaiki patorakon dinama naik Tuhata Tuhan Yesus tuban wagijang mulak baibana Tuha debataonna mulak Tuha sangaponna mulak Tuha muliaonna dang saur dosa baibana manang marsaur dot akka zolma ni gonggoman ni dosa di hasyanganon. Di baini akan nama mestahon hananai ni Tuhan Yesus ikon ihut dohot tuhatai sa sitonga naso jadi behita saor tu nasolo menirohani debata. Hamunak kadamang dohot dainang nangpe surgoi sabulon nito dita alai dang pitor di pahita debatahi tasaluhna siap pertibiot tuban wagijang. Itu rame-rame rupani tuban wagijang dak tinggal behita di hasyanganon. Di loas jala disuruh debatar behita kana tinggal di pertibio saunari. Laho masormiton bohini Kristus di tonga-tonga ni pertibion. Jadi mangula do behita, karejo do behita dengan kinerja yang sangat baik. Supaya orang lain juga beroleh berkat melalui kehadiran kita. Ido wanahai dokon Martin Luther simul Justus et peccator hita nang merdosau nungarap di pelua secara simultan di bagasan Kristusi
Halai nang penang zol makan nang pinalua hita di ngoluta merhite pakokopon di tuhatai. Tak pitor diangkat kita nakok tuban wagijang. Ala rikot depe hita di pertibion disuruh di paberhak debata. Laho patuduhon bohini Kristus merhite-hite hatata. Merhite-hite parangeta doh merhite-hite nasa pabainata. Paupaton minggu hananai kisah diri do patorakon pabuan naso terbatas huaso ni Kristus maradopon nasa huaso nadong di pertibion. Salah satu alat ukur na met isarana tadok mazolo teori gravitasi bumi. Ayang go teori gravitasi bumi asa na adong benda ikon madausia gidang gotu toru. Itu gravitasi bumi. Alayang go di Kristus dang marlakui. Ala manorusi do huasona tunasa huasona dong di hasiangano. Di bahini marhite hananaik di tuhata Tuhan Yesus na tapes tahun sadarion di jauh dotong hita asa tong mamanaik haprosiot tabi. Manaik mamutu ni kinerzata akan nakarizo di kator. Manaik mamutu ni pakobasiota di huria. Manaik mamutu ni akaparede di huria. Manaik ma cinta ni dori-dori tu na berbaju. Manaik nang mutu ni kerja sadok gulmit ningoluta di hasianganon. Songo dia mah bainota parnaik ngi. Ima merhiti-hiti na patuduhon citra surgawi di tonga-tonga ni bohita si Ganopare. Alana dua warga kenegaraan ni hita na bersea perzulu warga negara Indonesia tentu. Alayadang go sadanari warga negara kerajaan surgawi. Dan kalau kita betul-betul sudah menjadi bagian dari warga negara kerajaan surgawi, maka wajahnya, potretnya kerajaan surgawi itu sejatinya harus terpancar dalam hidup kita sehari-hari. Dakolan haduan di sabulon di todita di surgoi hita marparangin adenggan. Alay saunari do. Di ngoluta si sonari do. Hapataran ni sabulon di todita si patuduhonota tuaka dongata tu keluarga tu masyarakat di kantor di bangso nang di negara. Hobar tusido temani minggu taham wakadamang dainang dijauhi tagai besi tidangi tu sadok pertibion. Setiap orang yang merayakan minggu kenaikan Tuhan Yesus itu berarti sebetulnya dia memberi diri menjadi saksi terhadap Kristus itu sendiri. Jadi menorohi ta berminggu di bagas seminggu hananaikon asing ni na mangolopon hatan debata mamornohi roha doh ate-ateta alay saluhut doy mangaleho diri mangaleho rohata mameleho nguluta gabe sitidangi gabe panidangion di tonga-tonga ni ngulus si Ganopare. Kita harus menjadikan gaya hidup bersaksi sebagai gaya hidup orang beriman. Semangat sending kembali dibangkitkan melalui minggu kenaikan Tuhan Yesus. Jadi gaya hidup ta sehari-hari, gaya hidup bersaksi bagi dunia ini. Alaida kolan asal bergaya. Ngulutaido maksudna gaya hidup bersaksi. Kita dipanggil vokasio Dei, lalu disuruh missio Dei. Dakea tersirang pajouon doho persuruon. Dalam kacamata Alkitabiah,
tidak pernah ada terpisah vocatio Dei dengan missio Dei. Itu satu kesatuan yang kokoh. Tarsongo dia mahita maka tidak kono dingulu si ganupare. Tentu ada orang yang bersaksi dengan mulut melalui kata-kata. Tetapi sejatinya kesaksian yang lebih utama adalah hidup kita sehari-hari. Ibadah dokon aka pertugi ni huria ngoluteiro panidangyomu. Dibahani hati dakoma ngolum. Ngolumido panidangyomu hati dakoma ngolum di ngolu si ganupare. Misalnya hita kaama rupane. Molosai mula-mula go jam 2 pagi asing menjualkan ke Karizo. Alai jam 2 pagi mula alina tenggen minum alkohol, mengganggu tu masyarakat, mengganggu tu keluarga, ima kesaksiata. Di dohon nizol manama, ayarok kamataon, inna marupani. Alai mulai berenggo tertib, berzu amatai, hidup berdoa juga dilakuni dengan baik. Bah, luar biasa doa amat taubah. Situ rumah nasida. Mula dong ko misalnya sada ina ngatong anak boru anak konna do duli hape sayolo menjambak akainatan ni tetangga baduli pedang olo romanopot boru ni sutung do non ni benon ni jabba inatai karena dia takut tertular sikapnya sebagai kesaksian yang tidak baik terhadap hidupnya. Mula salelengono lo muruk misalnya tuama ama tuina menampar misalnya ala hurang tabu si panganonna hurang si rautik itor di bolokon tuk suanggo hasyamin narupani. Tapi kalau dia gaya bersaksi hidupnya praktis dalam hidup di rumah berbeda, dia akan mengatakan, wah mama sekarang sudah mulai hemat ya. Amin, puji Tuhan ini narupane. Hal itu kau ibu tu inaten berarti kurang sirado lepa-lepaku. Jadi tidak seperti bersaksi secara persepsi tradisional, pigama ayat nang dibotoho, pigama Alkitab nang dikuasai ho. Ini ada pernah sebuah kesaksian juga seperti itu, bertanya orang yang banyak menguasai Alkitab, bertanya kepada orang yang baru datang dari agama lain, lalu diejek-ejek, bagaimana ini jadi Kristen ini belum tahu apa-apa dia. Berapa ayat yang bisa kamu tahu? Ungkapkan dulu 10 kalau kau sudah benar-benar mengetahui bahwa engkau betul-betul orang percaya kepada Kristus. Tapi dia jadi polos menjawab, saya tidak menguasai 10 ayat Alkitab. Jangankan 10, 5 juga saya tidak menguasai. Jangankan 5, 2 pun saya tidak kuasai. Nah kalau begitu bagaimana kau mengaku kau sebagai sudah orang Kristen yang sudah sangat baik? Saya memang tidak menguasai ayat-ayat. Tetapi saya mempersiapkan apa yang perlu bagi anak-anak. Mempersiapkan yang perlu bagi keluarga. Bapak di rumah juga memang tidak tahu berapa ayat yang dia kuasai. Tetapi kami berdoa pagi. Kalau anak-anak ada yang kurang diajari dengan baik. Tidak dicubiti dan lain-lain. Dungi meila manyon nama boto si gudang ayaton. Sabil muru kimana tonggo sabil digotili akan konna. Bahkan dipukuli. Dungi merodang selomorohana sahatuna mamukul. Songot dia mahita marbarita nauli. Parzolo jalota magogo sedebata diaya uelu. Lapatan na ikot tahilalado molo marpanidangio pehita di golutaon dang pangasahonot ta dirita
hamalota, hagogoota, do habuyota. So tung gabe taro anon alanihi taro ibanda boy taulahoni. Alai di ayat walu bagian A di dok zalo mudo hagogo onito di perbedia na songgop Tuhamu. Jadi ikon ulaon nito di perbedia do ulaon marpanidangion. Alai pakion nama nadong dihita pelehonota laho marpanidangion. Zalot tamahagogo nito di. Jadi debata marsuruzol madak kolam marsuru. Dak kola paberhaton. Alai jolo di bohali do akan aprosiai lahu mangulahon si ulaonna. Nuaing tajaha majolo sudehi tamajaha di ayat walui. Dia ma rumang inganan ni namar panidangyoni. Tauji majolo sahilai majaha. Jamok majohita majaha ayat waluon. Tajaha majolo tulu ya. Alai jalo munado. Bah, ang ngote. Memang gak bilang dibuat bibila alani mensosoni ngodang. Tajaha majolo tulu ya. Alai jalo munado hagugo nito di perbedia na songgop Tuhan. Gabe siti dengan kumahamu. Dai nang johaci roham wakada mang do dai nang hirana mar sekolah minggu mo johita sa tokin. Sedia memulai nasida borha ison. Di ayati. Sian bah songon nama biar roita sian Jerusalem. Ay halahon nak ntahe sedang mia dia nasida di dia teraking mian nasida. Peristiwa sedang mia di Jerusalem. Jalapatan nasida sedang jongjong di Jerusalem. Ibarat ni IKN Nusantara titik nolnya orang ini sekarang ada di Jerusalem. Dung sia Jerusalem mengalak kamatu Galilea. Sian Galilea mengalak kamatu bahasa Galilea terusan non. Iban naking unang johaci rohamu. Lapatan na hira persejaran ni tiki me juta setokid po. Naking haborhatan na nasida borhak sian Jerusalem. Alai si tongon nasida. Dungi mangalak ka mamusetu Galilea. Dungi mangalak ka mamusetu Samaria. Nang petong arong madok Galilea to ma Paulo sohuwigi may. Baru pemusetu danganong Judea sida. Dung Judea nak itu dia mamuse. Samaria. Baru mamuse itu ujung ni pertibion. Kita parah jok kamang setes tokida lingkaran na perjolo Jerusalem. Lingkaran na paduahon Judea. Lingkaran na patuluhon Samaria. Lingkaran paupaton ujung ni pertibion. Dia mana rumau siak kalahon Jerusalem do ujung ni pertibion. Ngapasti ujung ni pertibion. Ahman yang dohodot tasani. Dangi suruh Tuhan Yesus nasida borhat mangarzangi itor siat tempat nadau. Alai mulai ma borhat sian dirim sian Jerusalem, sian inangudam, sian bapatuam, sian opung dolim, sian hahanggim.
Tusima joho marpanidangi parzulu. Patudu parangem nadumenggan tuinang udam, tunaborum, tui botom. Unang pitralaw marikati tu ujungi portibion. Nagudangan dojol ma berbakat, saya ingin bersaksi. Iturlaw marikati tu ujung ni portibion. Hape anak konna nang gua palabajuna sepature rupe. Atau mungkin juga banyak orang menjadi orang baik di tetangga, tetapi suaminya juga belum bisa makan di rumah. Yomma pangalahon ini akan nagiot mangarzangi. Ingin jadi orang baik di luar, tapi di dalam dirinya dia tidak peduli. Yesus mengatakan lingkaran ini walaupun sederhana, tapi menentukan cara berpikir kita bersaksi, gerak sentrifugal mulai dari Yerusalem. Baru ke Judea. Judea hobar balok, tetanggata, donga sakatormu, dongan arisammu dan lain-lain. Dungi mangalakka matu Samaria, dongan naso saugamo, dongan naso sasuku, dongan naso sabangso, naso sabahasa dan lain-lain. Lalu tibalah ke ujung bumi. Tu ujung ni portibion, nadumau. Ini bisa dipahami jauh dalam arti jarak, tapi bisa juga kita maknai secara alkitabiah, makna yang paling berbeda bukan dari wilayah, tapi bisa juga misalnya dari satu situasi ke situasi yang lain. Dari krisis yang satu kepada krisis yang lain. Itu ujung bumi. Apalagi merhite-hite keadaan dohot ilmu pengetahuan, makna digital, natadupi di tengah-tengah dengan luta si nuaing. Sunggul-sunggul dominggu hananaikon, tang boy soikon marpanidangi hita. Marhite-hite parangeta, marhite-hite nguluta si ganupare. Hamuna kadamang dohok dainang dinatarhitsat Tuhan Yesus sinaking di ayat sia nunga di si jongjong dua halak parulos namar linang-linang. Paingoton nasida asa ulang lalap hola mamereng bohini Yesus secara fisik. Alai berhak ma marpanidangi marnida bohini Yesus di sudia kajolma di portibion. Jadi minggu hananai kope tonggo laho paoroton cara berpikir ta berjumpa dengan Yesus secara tubuh dan daging dengan berjumpa kepada Yesus kepada segenap umatnya. Isarana meridoko Tuhan Yesus ai ise namar pabahenan tu sada siad anggiku na meton nama baina tuaude. Kita berjumpa secara baru dengan Kristus melalui perhatian kita kepada banyak orang yang membutuhkan cinta kasih Kristus di tengah-tengah hidupnya. Dungi hudulma tuhata Tuhan Yesus tu sabula siamun ni amai. Dinamonang ibana menaluhon sadok portibion. Ahado lapatan ni nahudul tuhata Tuhan Yesus di siamun ni amai. Molo dinguluta si ganupari misalnya tadokon atau seorang direktur majikan mengatakan kepada salah satu stafnya inilah tangan kanannya. Itu berarti bukan tangan kanan sebelah siamun ini maksudnya. Tapi stafnya itu orang kepercayaan, orang yang sangat dipercaya, orang yang sangat kredibel. Ima tangan kanan. Hita pe mula marsilehon leo tudongan rupani tangan kanan hormat situ tudui.
Mulaw mangaleho silehon-lehon tudungan najolma dijalukon hatabatak dikirihon tunggudang pe hirana hurang arga dui. Alai mulau tangan kanan itu menjadi sebuah kehormatan. Lalu kalau orang tua memberangkatkan anaknya entah bekerja atau mencari nafkah atau menikah, lakasyamun inangga, lakasyamun amangda, itu sebetulnya juga adalah doa agar anaknya itu beruntung, sejahtera, beroleh berkat, rumah tangga yang sepadan yang diberkati oleh Tuhan. Gari manga pehita meloro tersor tuja unsa sahalak pas laumangan nasida wah parlakasia mudoba. Alem lo terus parlakasia mutikimangan tong curigai. Parlakasiamun. Mula berpesta hita nak batak habis na kursi. Ala pertamue misalnya hita paradongan nang sutaudang roh akarungat ta'ala ni holong rohana. Habis kursi. Hape hita paradongan. Ikom maloro persinabung. Hamua kamanami dohotina nami. Nanga kahula-hula nami na surapo ingana depe. Tusiamun nami mahamu hudul. Nang pinangadong berisi kursi. Tapi itu terhormat. Jarang moru lasni rohania katodong melulung dipasangap hudul tusiamun nasida nang pinangadong disi kursi. Alai nunga hormat situtu nasida. Nuang tuhata Yesus hudul di siamun ni amai ahaman lapatan nyon. Ada kaya idok ko di Bibil tay hudul ma Tuhan Yesus di habirang ni amai. Alai hudul ma di siamun ni amai. Ise zolma na hudul di siamun akan na pinarsangapan doy. Iban na molojong-jong pe termasuk hal-hal kecil pijon hudul jong-jong maama doho ina misalnya di sadainganan melohormat doi natai pak di sinilah ina. Ale molonggo sada ina na so sadar itor sa ina tay di siya merupani iti umsemi makatayubana anggong nga si paresono. Anggo kapejabat dia tu sido tempat duduk menentukan sikap hormat atau tidak. Kalau ada 3 orang berdiri satu tempat, 1 direktur utama, 1 direktur produksi, 1 direktur keuangan. Kalau direktur produksi, direktur keuangan mengetahui arti makna berdiri tempat, mereka harus menempatkan itu di sebelah tengah dan yang di sebelah kanan kedua terbaik di antara pimpinan itu. On holad dingolus sigano pare do. Maka anak-anak muda juga meskipun ini tidak terlalu penting dalam kehidupan bergereja, tapi penting dalam kehidupan sehari-hari. Muludung jong-jong direkturmu di siamun, unang be jong-jong ko di semunai, dak nanaonak ko be pangkakmu. Lalu Yesus duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Edeni par ukakaim naking isi na hudul jadang menesalo mangoloy par ukakaim marede sadari obba ala hobar do edena tu minggu ala godang go parede asal marede dang kadong di padu mutu turpuk de tu minggu de pape boy matong marede hamu terus alai pa hobar matuaka maknani minggutta. Kristus nahudul di siamun ni dabata amai ibana mamanean huaso di Banua Toru di Banua Tonga do di Banua Ginjang luar biasa. Itulah sebabnya orang Kristen mengatakan Kristus yang naik ke sorga duduk di sebelah kanan Allah Bapa, dialah Tuhan dari segala Tuhan, the Lord of Lords.
Raja ni nasa karaja, the kings of king. Debata ni nasa debata, God of gods. Tuhan universal. Ima tuhata na manaik tu banua gijangi. Debata sa sadasa, si sobauta, si pujiota. Debata ni sadok portibion, debata na universal, si bualas ni roha dihita. Jala ima si hati dakonota. Martangyang maita. Mauliate puji-pujian husobahon hami tuzulum ali Tuhan. Di minggu hananaik sadarion merpesta rohami, pesta rohani haporsion nami. Ala nunga sikop haluaun hahehomi dinanaik ko tuban wagijang. Dangadong bedihami rasa ganggu maka persaiho ay nunga sikop situtu haluauni heheho sian hamatean dang litun alay manaik tuban wagijang. Marpestalas ni roha hami di minggu hananaikon ala disunggulido roha nang haporsion nami babua naso portibion sabulon ito dinami alay di para di horo inganan dia kena persea ido bona pasugit ni haporsion nami di bahini sailam tabay apos ni roha nami makirim. Molo miad dupe hami di hasyanganon. Ikon masormiton buhi ni surgoidon yan na ikon patar pataridahonon nami di ngulus si ganopare. Dang pitor di taito hami sa luhu na tuban wagijang. Ala disuruh do pehami marpanidangi marbarita nauli di sadok portibion asa saluhutna portibion manada maka porsiai Kristus do debata si pujion jala si sobona ali Tuhan Yesus dilehokodo gugu marhite tod di parbadia tua kasisian ilaho marpanidangi. Dang borhat nasida mangeal sabing. Dang holam marsuruho ali Tuhan. Alay zolo dibuhali hodo nasida borhat laho marpanidangi. Di bahini dohok mahami buhali marhite-hite todim di perbadia. Manang dijabu pehami mangalakka, manang natuho berbalok, manang na dikator nami ganup mersada-sada di masyarakat, di perusahaan, di negara, ikut dohok dohami marpanidangi di si. Marhite-hite parangin nami dadinggan. Marhite-hite ngolu nauli, marhite kapakatayon na labok marudahat tuhatam. Alay marhite-hite dohok kinerja na duminggan. Manang di dia pehami mangula dohot karizu. Dungi borhak mahami Tuhan perzulu marpanidangi siya Jerusalem, siyan hutanami, siya bagas nami bi, siya keluarga nami bi, siya rumah tangga nami be. Ikosani dohami jumulo pature-ture hotsa. Molo dengan keluarga ni sada ama doho ina. Panidangion namat sayar gasi tutudo itu na humaliang. Molo dengan persauran nami di tonga-tongan di bagas. Ido panidangion. Naum marga tu na humaliak kami. Ay ngulu nami ido panidangon nami
Zalaikon hati dakono nami ma Kristusi marhite-hite ngulu nami. Dungi borhak mahami musemanidangi tu Judea, tu tetangga, tu hob berbalok, dongan saulaun, dongan sakantor, dongan marsaur di masyarakat, dohok nasi. Jala borhak mamuse tu lingkaran na patuluho tu Samaria. Akai nganan ni naso saugamo, naso sabangso, naso sabahasa, pluralitas, ke majemukan, ke pelbagaian. Dungi sahak ma tu uzung ni portibion, ola nabui terdungdung, ola nabui tarulah kami. Dohok merhite-hite akka media nadong dihami. Di tonga-tonga ni media digitalon. Ido uzung ni portibi. Asing ni akainganan nadau nabui pariahan nami. Mauliate mariho ali Tuhan. Saya pakai mahami. Gabe sitid dangim. Jala saya sungguli hami. Ngulu nami ido panidangion naumangat. Si papataron nami di tongan na humaliak kami. Marulupulup to dinami ali Tuhan nunga manaik ko tu banua gizang jala hudul di siamun ni amai. Nunga hobe Tuhan ni nasa Tuhan, Raja ni nasa Raja. Naso pola ganggu behami martuhan di bagasa Kristusi. Ay Tuhan ni sadok Tuhan nadong di portibion marhapate di hodui nunga di hobe nasa huaso nadong di banua toru di banua tonga di banua gizang di bahedi lamar si hoho mahami lamar lupuluk mahami martuhat to Jesusi zala pakke mahami gabi siti dangim laho mamarita hotsa. Amin. Oh
na manaik Yesus Kristus tu habang sana di surga. Habang sana na tumibo siyan aka suru-suruan. Alani itu ibana ma pakirimota zala porsea mahita tu ibana disude tiki dohot namasa. Ayang boholan di tanah udo kita makirim di Yesus kita menjelma nama. Taulah homa persurun ni Tuhan Yesus. Gabe si tidang ni Kristus mahita tu portibion. Marhite gulmit ningoluta. Ay taboto. Urupan nito di parbadia dohita. Patulutson lomo ni rohani Tuhata. Ali di batama namin na di banua gidzang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho, sa izalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasyak kami pilihanon, pati bulhon harazaw mrito nga tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang nahudul di siamun ni debata. Hasangapod dot hamuliaw madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha do hamin waing ala nang monak ko. Zala di pabaki debata do hogay beraja di atas ni saluhut. Halongangat dosu di dalammu. Ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut. Alay gabi tumiboho siya sa sudi. Jala maruligowar. Asa lopit saluhut ulut nitot marsob batuho. Jala gano pamangan marhato porton hodo Tuhan. Mauliate marohanami tuho. Ala nang diukapo dalat tubanua gijang gabi situa ni malim. Na mangudiho kami tu debata. Say pasu-pasu mahuriam na maringat dope dihasya nganon. Pay mamarpungu hami tu labung mi. Say pasaut mabagabagam tuak kasuruammu. Lehot tu nasida sahala doho gogo siya banua gijang. Asa marmulia goarmu di portibion. Saya jari akka pertohonat di huriam. Asaho Bartulomo ni roham akaturan pamitsangon panugunoguon naniaturhon na sida di huriam. Say gonggomi jala paretay mahuriam di tarobatakon rodi sadok portibion. Asalam rarat jala monang huriami. Lehon hapistaran siya banua gijang tuak kay du nami. Tuak kapadita.
guru, citua, dohot partohonan nasing, asalam maraturan huriam di tanon. Saya pazong-zong harazau mu di bagasar rohanami bi. Asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot mangihut toko. Pahot marohanami diho. Asa huatid dakok kami. Mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Sai paian hatam dohot dami di huriam. Asa hingot tami. Dada hasyanganon inganan nami. Alai di Banua Gijang di Labung Mido. Alani saya ramoti manang namanggonggomi hami doho raja doho suruan na pinabakina. Leho tunasida habis taran siap Banua Gijang doho uduk niroha. Asa doho nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masa luhut perpunguan ni halak Kristen. Saya ho madongan nasida jupa marpungu di gereja, di persekolahan, nang di bagas nabi. Saya lam lokang sian hami dosa, doho sudi na pasorat tok kami di hasyanganon. Asalam malunguk kami paimahon harorom mangalap kami, tulabung ni amay. Aliyah manami na di Banua Gijang, saya pinarbedia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sederion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Urian itu hata na dibagas garejao doh na dibagas tabi. Hami saluhuna padita situa pelayan musik song leader dohot IT pasahatut tabi matuha musudi akadamang dainang selamat minggu ari hananaik tuhata mama masu-masu hita saluhuna. Shalom.